アデレードに移動してきた後、すぐにホテルにチェックインできないっていう問題が発生しました。中華街やマーケットなどを散策してアデレードの街を観光していたんですけれど、今回アデレードに来た一番の目的は車を見に来るっていうこと。日本から輸入されたばっかりのハイエースがあるっていうことで見に来てるんですけど、これがかっこよくてだいぶ気に入りました。オーストラリア一周の旅はこのハイエースで決まりなんでしょうか。大冒険始まるでー。 Are they open? アデレード到着して今日から2日間泊まるはずだったホテルがなんと閉まってる事態が発生中です。 Yeah, they're open midnight.Please. ここ空いてなかったらほんまにまずい状況になるな、これ。Yep. 頼む、俺の寝床あってくれ。Cash is okay? 男だけの2段ベッドの部屋で4500円でした。個室もあったんですが1泊1万4000円ということで、今の時間も約夜の12時なんで、さすがにそれはもったいないからドミトリーで今日は我慢します。 Yep, everything is okay. Yes. Yes. Yeah. Okay. You hungry? Yeah, yeah. Okay, thank you so much. Thanks. Have I? No. Have I got a change? Yeah. Alright, see you later. Thank you.めちゃめちゃお腹空いてたんで2人で大盛りの海鮮ラーメンを食べに来ました。ではおやすみなさい。 Yeah, try. チェックアウトして昨日泊まるはずやったホテルに向かっていきます。この裏路地のグラフィックアートすごかったですね。悪い言い方でいくと落書きなんやろうけど、こういうの好きやわ。徒歩で移動してだいたい5分ぐらいのところにあるみたいですね。これがホテルメトロポリタン。ちょっとドキッとしながら回り込むと別の入り口がありました。歴史を感じさせる内装になってますね。はい、こんにちは。 Yes.ほんまは昨日から泊まる予定やったけど、着くのが遅すぎて閉まってたからチェックインできひんかったことを伝えておきました。確かに書いてあった通り1階にはバーが併設されてて、かなりおしゃれな内装になってたんで、待ってる間ちょっとうろうろしときました。でもこんなとこでも夜10時には閉まるんやな。Do you have your passport on you? Yes. Please. That we can just then flip that light into that one. That's the best way. We wanted to stay an extra night. Is it possible if we just move that booking? Is that cool? Because it's two nights. Well, extra I'll night. Just give me a second. Yeah, no worries. And, do, do, do. And your current address? In Australia? Yeah. No. No. Sweet. You're good.Room payments already sorted for you. Yep. That's fine. Dates? Thank you very much. Thank you so much, Matt. There you go. So we'll just do this. Wow, legend. Thank you so much. It saves you because you've already paid for it. Yeah. Yeah. So, check-in is 12, so... Yeah, so one, hours. One... Yeah, so you've got a couple of hours. I can store your bag away in there for you. Yeah, can you? Yep, yep. yep.And then I need to charge a bit my phone. So charge there's your phone? A. Yeah, yeah can, you can either give some, it like, to us and we can charge it behind the bar. Yeah. Or if you're going to sit and stay with it, you can plug it in there. Is it possible? Yeah. Oh, is it ready? Well, oh, yeah, because, yeah, of course. Of course. Is it the possible? The room's ready because, yeah? because you were meant to be in there last night. Fantastic. yeah, thank you so much. I love Adelaide. Thank you.日にちはずらしてくれるし、午前中からチェックインさせてくれるなんて最高のおもてなしでしたね。
7 years ago with my wife. Oh, wow. Yeah, this time I came alone. Yeah. Yeah. Here we go. Awesome. Yep. Enjoy your stay. Thank you so much. 部屋の番号もラッキーセブンということでめちゃめちゃついてますわ。さあどんな部屋なのか入ってみましょう。うわぁ、fucking my room。 うぅ、 OK、 Let's go。今日は朝から車を見に行く予定があるんでバス停に向かっていきます。I'm using the bus. You're using the bus, go to the bus station. Can I help you, mate? このバス停から30分で行けるみたいなんでここでバスを待ちます。マップで見るとアデレードって森に囲まれてるんすね。街並み見ながら走ってるとあっという間に目的のバス停に着きました。ここで降ります。 Thank you so much. See you, mate. See ya. バスを見送ってここから徒歩10分歩いていきます。ここがどうやらハイエースを見せてくれる建物になってるみたいですね。鍵が閉まってるんで呼び鈴を押してみます。はい、I'm sure. Yeah, nice to meet you. Yeah, come in. You come see the highest man? Yes.これは想像以上にかっこよくない？内装も見ていきましょう。わあ。Smells like new wood.Yeah, yeah. Can I get on? Yeah, The light is done. Oh, yeah, it's where the battery is coming from. There's a sub batteries or something? The batteries. No, I think it's all coming from. Oh, yeah. I prefer this one. This color is really good for me. ブルーに全塗装されててめっちゃいい感じやし、フロントマスクも変わってるし、全体的にオフロード感のある改造もされてて、見た目もね、かなりかっこいいっすよね。しかも内装の後ろの部分もこうやって木でね、パネル作られてて改造されてて、これね、僕かなり好みっすわ。普通にこれめっちゃかっこよくないですか？運転席にも登ってみます。エンジンの調子も良さそうやし、これ欲しくなるわ。Yeah, hobby. And you bought this much of cars as hobby. 日本車をこんだけ趣味で集めてるってはっきり言うけど、絶対金持ちやん。Yeah, but must be rich, eh? Many cars, especially this one, GTR. Can I turn on the light headlight? Is it possible?外装は気に入ったんで試乗していきます。To see
some cars then, and also travel. Oh.無事試乗も終わってオフィスに帰ってきました。外装も内装も気に入って試乗して妄想も膨らみきったんで購入します。 I'm gonna pay through the app, so it depends on how many days it takes to... これから購入手続きやお金の送金をしていきます。手続きには1日や2日でできるみたいなんで思ってるより早く車が手に入りそうですね。Banking details. Okay. Now I will pay for the registration. Yep. See here. Yep. $324. I will pay that. Mm-hmm. That will include that price. Okay. Okay. I'll do the best I can. Yeah. Thank you so much. オーストラリアは州によって法律も違うんで、車の登録の方法もまたこれバラバラで違うんですよね。アデレードのあるサウスオーストラリア州は車検制度がないんで車の売買も比較的簡単に行われるんですけど、まあ、車の整備の問題がね、車への質に直結するっていう形で怖い部分もあるんですけど、ここではちゃんと整備をしてくれてることを祈ってます。まあ大丈夫でしょう、日本から輸入したばっかりやし。ほとんどの申請手続きもネット上でできたんで、あとは結果待ちですね。ほんで重要な車の購入代金が着金したら連絡をくれるっていうことで今日はお別れしました。バスで街中に帰ろうと思うんですけど、問題がね、バスのチケットがバスで買えないっていうとこなんですよね。何年か前から電子決済のみになってて、便利なようで便利じゃないんですよね、これが。とりあえずここのガソスタでは売ってないみたいですね。正直こんなところでスリランカ人と国際交流するなんて思ってもなくて、日本人やからっていうだけで助けてくれて、ほんま優しさがしみる旅やわ今回。Thank you, lovely. I can't forget this way. Thank you, buddy. これからバスで街中戻って、徒歩で街の風景を散策して紹介していこうと思ってたんやけど、今の出来事で一つ思い出したことがあって、どうしてもねみんなに紹介したい話があるんで、街の風景を見ながらちょっと話聞いてもらっていいですか。時は遡って18年前、カナダのトロントに住んでる時の話で、その当時住んでた家に電子レンジがなくて、買いに行ったらオーブンレンジのでっかいやつを買うことになったよね。こんなでっかいもん買ってもうてどないしようかな思って街中をね歩いてたんですよね。なんでかっていうと、最寄りの地下鉄の駅が階段しかなくて、地上に出るのにすごい長い階段登っていかないとダメなんですよ。でもまあその時なったら周りの人に声かけて助けてもらえばいいかなっていう気楽な気持ちで考えてたんですよね。トロントの街の人混みの中で歩いてたら突然ね話しかけられたんですよ。しかも日本語で。振り向いたら日本人の男の人が立ってて、なんか困ってることありますっていきなり言われたんですよね。ちょっと想像してみてほしいんですけど、東京とか大阪の街中でいきなりなんか困ってることありませんとかって話しかけられたらちょっとビビりません？もちろん自分もなんか変な人やなぁと思ったんですけど、友達もいいひんし、日本人に会うことがなかなかなかったんで、ちょっとね興味本位で話し始めたんですよ。実はこのオーブンレンジ買ったんですけど、最寄りの駅がすごい長い階段で、そこ登れるかどうかちょっとわかんないんですよねって伝えたら、その人がじゃあ家まで運ぶん手伝おうかって言ってきたんですよね。さすがにそれはなんか怪しいし怖いわーって思ったんですよ。さすがに家までは30分あるしなーと思ったけど、
お願いしますって言ってみたんですよね。ほんで電車の中で話してると、その人は23歳で年上の人っていうことが分かって、ほんで昔にねオーストラリアに住んだことがあるっていう話をしてくれたんですよ。その人が当時20歳の時オーストラリアをチャリンコで縦断旅をしててね、それは壮大な旅の話やったんですよ。で、ある日その人が次の町に向かってチャリンコを漕いでると、夕方に差し掛かったぐらいで自転車のタイヤがねパンクして、どうにも運転できずに道端にね座り込んでたんですよね。次の町まではどう見ても100キロ以上あって、このチャリンコじゃ絶対に着くことができへんから、夕日を見ながらなぜか涙が出てきたらしいんですよ。自分はこんなとこ来てこんなことして何してんのかなって。ほんなら車が突然1台止まって、王子のね男の人が車から出てきて、車にチャリンコ乗せろって言ってきたらしいんですよ。次の町まで車で連れてってくれて、町に到着するとその男の人がポケットから無造作に数百ドル渡して、これでホテル泊まってチャリンコも修理したらいいからって。そのことに驚きながらも何回も感謝の言葉をその人に伝えると、自分はそんな大層なことをしてへんと、ただ一つ言いたいことがある、もしこれから先の人生で困ってる人がいたら助けてあげてほしい、国籍、宗教、年齢、性別、そんなもんは何も関係ない、今日助けられたと思うんやったら困ってる人に手を差し伸べてあげてほしいっていう話やったんですよね。街中を歩いてて僕を見てなんか困ってそうやなって思ったらしいんです。でももしかしたら困ってないかもしれない、困ってると思ってんのは自分の思い違いかもしれへん。そんな葛藤してるとこの出来事がパッと頭に思い浮かんだみたいです。困ってるかどうかを決めるのは自分じゃない。もし声をかけて困ってなかったらそれはそれの話、ただここで声をかけやんとあの時オーストラリアで助けてくれた男の人の恩を裏切ることになるんじゃないか。そうこう話してるうちに最寄りの駅まで着いて、荷物を上まで一緒に運んでくれて感謝の気持ちを述べてる時に彼はこう言ったんですよね。もし今日助けられたと思うんやったら、これから先困ってる人がおったなら必ず手を差し伸べて助けてあげてほしいって。この話ほんまに嘘みたいな実話なんやけども、この話を思い出して自分も感謝の気持ちを忘れず困った人に手を差し伸べて旅を続けていきたいなって改めて痛感しました。彼はこの話を幸せのバトンって呼んでたんで、僕もこのバトンを次に繋いでいきたいと思います。この話聞いてどう思ったかまたコメント欄に残してください。ぜひ読んでみたいと思います。これ前もサーファーズパラダイスにおるときに作ったんですけど、ホテルに泊まってると野菜がなかなか取れないんで、野菜をたっぷり入れてハンバーガーを作っていきます。旅中風邪ひくわけにいかないんで健康第一でいきます。いきます。鍵は忘れないようにここにかけてあって、今からちょっとシャワーを浴びてきます。まずは自分にお湯がかからないように角度を調整していきます。これが全開のお湯の量ですね。さすがに今15度ぐらいしかないからこれは寒いで。ちなみに隣もチェックしてみます。いやいやサービスいいやん、絶対こっちやんこれめっちゃええ匂いなよな。海外のニベア麺、これはおすすめですね。オーストラリア着いて約1週間、今回初めて洗濯をしていきます。
どこ向かってんのかっていうと、両替をしに行ってるんですよ。Excuse me. Where can I take this one to the coin for laundry?小銭ぐらいないんかって思ってるかもしれないですけど、オーストラリアキャッシュレス進みすぎて現金使うことほんまないんですよ。それにしてもさ、平日の午前中やで、ここバー言うても酒飲んでるやつ多すぎやん。 How much is the laundry for? $3 for wash and $3 for the dry. Okay, thank you. コインランドリー以外でコイン使うところなんて一個もあらへんねんけど、どんだけキャッシュレスが進んでもやっぱりコインランドリーだけはコイン使うんかな。昨日ね、車行ってオーウェンとこ行って車買って、今日着金の予定やったけどまだ届いてなくて取りに行かれへんから、アンドリューがたまたまシティの近くにおるみたいから一緒にキャンピンググッズの店連れてってくれるみたいで、今から行こうと思うからすぐ急いで着替えます。アンドリューとデートしてきます。バイ。アンドリューの年間有給休暇3ヶ月らしい。えぐすぎやろ。 How are the staff at Service SA? They need that license anywhere in Australia. Yeah.And a residential document in paper, not online, but only on paper. Fuck! It's like Japan! Yeah, right. But yeah, it depends on the stuff, because sometimes when we had the imported car, we went there. Some staff said, I can do it. Yeah. Staff said, what the fuck? You can't do it. Yeah, Owen tried three times maybe. Really? Yeah, to different stuff.He did a good job, but it didn't work at all. He tried his hardest. Yeah. This is where Queen Elizabeth had the picnic. Really? Here? Yeah. Wow. This area is known for horny mother. When you go to the bar or the pub or something, this area, they're always looking for young guy. Oh, yeah? Because they just have a rich old husband. Uh-huh. But it's not fun.So this area is known to go milf hunting. 最高のドライブでしたね。 Yeah, Kings. オーストラリアで一番人気があって知名度のあるアウトドアショップがこのキングス。日本でイメージするようなアウトドアショップっていうよりも、アウトバックって呼ばれるオーストラリアの内陸、例えばエアーズロックとかがあるような何にもない砂漠の大地で生き抜くような装備が売られてます。うわー、ソーラーパネルで発電して蓄電するバッテリーシステムですね、この辺は。 Did you ever use the light bar before? No.Yeah. You like off-roading? I used to have the Navara. Uh-huh. And yeah, I got the light bar. Yeah. I couldn't believe how fucking hard it was. $1,000 for... Yeah. So cheap. This kind of stuff is so expensive in Japan. 4K is easy. Wow. We should export this one. Yeah. Yeah. Yeah, we could.Can't be. Yeah. 179. これね、ほんまに笑いが出るぐらいの安さなんですよ。以前の動画でこのライノラックのやつ上げてるんですけど、これね15万するんですよ。ライノラックのやつはポールがあんのに、これはなくても自立するみたいなんですよね。これは日本で売ってたらバカ売れやろな。You would be able to get one. It would just be a matter of how is it mountable. Mm-hmm. This one is attached on the roof lock or just straight on the bolt on the car? No. No. You have to sell it again later. Like, keep the chicken for months in there. Wow. Mine has eight.
18. But do you think it's too big or not? I think it's too big. いろいろ道具も見れたんで、これから町に戻ります。Just went to the convenience and standing there looking. Like, I couldn't believe. It feels like this is a fucking fantasy dream. What car was it? Lorero. Lorero. Yeah. Oh, Nissan? Nissan. That night I couldn't sleep. Even though I'm living in Namba and working in Hirokata, I drove. It's like more than 1 hour, yeah? It's a bit far. Yeah. I put in the coin part all day. So expensive. Don't care. Just wanted to drive. So if Owen even says, actually you can come down straight away. Okay. Wow, so 4 seconds. Yeah, yeah, yeah. So city center? Yeah, center. Oh. Central station. Central station. これから2人で飲みに行こうと思ってパブに向かってるんですけど、ファンキーそうな店見つけたんで入ってみます。合法ハーブの店らしいです。車で連れてこられてるから、一体自分がどこにおんのかよく分からへんからついていきます。とりあえずまずはビールやな。オーストラリアではある一定の基準はあるけども、酒を飲んで運転することは OK です。ただし公共の場での飲酒は違法になるんで注意してください。Thailand, Malaysia, everything. It took me 8 months. I skipped Japan. Right? Yeah, I skipped because Japan's like an island. Right? Island, like, yes. Not a continent. No. この人アデレードのローカルの人で、酒飲んでたらいきなり話しかけてきたから、いろいろ話してるとイギリスからオーストラリア、ここのアデレードまで車で旅した人なんですよね。そんなやつ出会ったことある？普通イギリスからオーストラリアまで車やで。今回オーストラリアを車で一周しようと思ってんねんって話してたら、実は俺もそんなこと昔にやったことあんでっていう風に話が始まったんよね。こんなところで偶然にも人生の先輩に出会って、すっごい刺激になりました。人生ってほんまに偶然のように、たまに必然かのように感じるタイミングってありません？やっぱ旅してるといろんな人に出会って話すことあるから、これが楽しくてやめられないんですよね。分かってくれます？この気持ち。Drive fast. Drive fucking fast. And it was really fucking hardcore. I was shitting my pants, right? I was shitting my pants. Honestly, it's the best thing ever did to me. Like, I promise you, it's the best thing ever happened to my life. My whole world just like opened up, you know? Oh yeah, everything has been changed after that. One time, I was in Iran, and I was completely fucking lost. But this one taxi driver, I was like, I need to go here. Yeah. He went out of his way, 30 minutes. I'm like, I need to go here. He's like, follow me. No problem. He got me to my hotel. I'm like, okay. Incredible. I tried to give him money. Yeah. Wouldn't refuse. Refuse money. I'm like, no. Come. He just really? He wouldn't take it. You know? Oh. Because this was the level of how much they cared about visitors. Visitors, right? Yeah. Wow. Guests. They have like a really strong guest mentality. They care about the guests.次は子供を連れてアラスカからアルゼンチンまでを旅する計画をしてるみたいです。素敵な話をしてくれた中で一番印象に残ってるフレーズを皆さんに紹介したいと思います。最高の時間を共有してくれてありがとうございました。旅はまだまだ続きます。Yeah.
午前中車用の応援から連絡があってついに着勤したみたいなんで今日が納車の日となりました。わあ、This is mine. I won. How are you? Yeah. Thank you for everything. Yeah, just came today. Yeah. Got it done. Yeah. 1 minute after you're done. That's all right. Yeah, 2 minutes. What? Yeah. Nice. You want a photo? Yeah. 最後の手続きとクラッシーのカスタムナンバープレートをオーダーすることに決めたんで、アンドリューに手伝ってもらいます。乗り出し前に最後車をぐるっと一周見ていきます。たった2日間待ってただけやけどすんごい長く感じましたね。出発前日本におる時からこの車を見つけてこの車でオーストラリア一周できたらなって思ってた車がようやく手に入ったんですんごい嬉しいっすね。この部分はちょっと改造して大きいマットレス置いてみんなで寝たいな。And I've got an older IS Super Custom and the Prado. Yeah. He's a 78. Yeah, it's pretty popular in Japan. Yes, yes. Yeah, pleasure. Yeah, thank you anyway. All right. Yeah. All the best. All right, see you guys later. Like a bird. 日本を出発してから10日。ゴールドコースト、ブリスベン、アデレードまで来てハイエースをゲットすることができました。大好きなオーストラリアを大好きなハイエースで大好きな家族と一周する妻の望みとそんな夢のような計画を立ててから約7年。これまで少しずつ準備しながら今日やっと家族の旅の相棒が仲間になって少し前進しました。計画当初はあまりにも大きすぎる目標のせいでどっから手をつけていいか分かりませんでした。チェックインアウト、チェックインアウト、プリーズ。チェックイン。でも一歩ずつ進んでいると目標に手が届きそうになってきてオーストラリアバンライフ一周旅も夢じゃなくなってきました。この後アデレードを出てシドニーを経由してゴールドコーストまで運転してハイエースを快適な車中泊仕様に改造していく予定なのでぜひチャンネル登録をして一緒にゴールを目指す仲間になってください。よろしくお願いします。行こうか。それでは See you next time。さあ